Ahi na. Smart kuribo de, perfect kuribo de. Perfect kuribole ase. Ami dedicate kuri ase apuni khan ke de. Hallelujah. So, apna pabitra ma ahi kena, you know. Oh, hallelujah. Aji apnar laga servant dedicate kura hat, etu hat uthabo. Bimar healing hoi jabo. Biya atma sa. Jisu Krista laga naam prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Olop hatibi. Moi ekta kahani ekta kobo de. Kon bi hila hili nokoribo de, etu kura time te de. Bahar te bera thaka khan bohi jabi. Etu apuni enika hila hili kura time te manu laga curse, manu laga bimar simar sob apuni laga upor te ahibo. Atma ke jua kali khai kena aji, jua kali laga service, porsu laga service khai kena moi to purta nohoi, aru bi atma te lobole mon ase koa manu thakile hat uthabi tomar laga jaga te. Praise God. Healing hobo de. Tomar laga bimar ki ase, amar to ki ase. Kintu Jisu para ase. Kile santi nohoi? Santi boibi, santi ana lobi aji. Tomar ke bisi hinsai koribo manu overcome kore. Jisu Krista apunar logote right phale dukh pai kena thaki ase. Lord, hallelujah. Rasta dikhai dibi de, rasta dikhai dibi de, rasta dikhai dibi. Kiman jon hat dedicate kurise? Kiman jon hat dedicate kurise? Iphale ahibi. Iphale ahibi. Hat enika nobohibo de. Moi ke sabi, sob manu moi ke sabi. Moi ke sabi. Kiman jon atma lobole mon ase koisile? Kiman jon atma lobole mon ase koisile? Atma. Praise the Lord. Hallelujah. Apuni to bishi talented manu ase. Ahibi to. Apuni laga talent to ahibi to. Isor ke dibi. Itu mekhla rakhi dibi. Kon bi nalobo. Itu rakhi dibi. Hatibi, apuni olop side koribi. Moi ke sabi to. Bhoi nokoribi de. Isor ke sabi de. Isor ke sabi. Iphale suku khulibi. Touch. Lord, hallelujah. Sob uthibi de ekbar. Mota khan, mota khan ahibi, ahibi, eneka nobohibo. Hat khulibi. Apuni ahibi to. Yate. Etu rakhibi. Apuni biswas ase nai? Naam ki ase? Younger. Tomar logote biya atma Satan para dukh di ase. Moi ke sabi to. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ahibi to. Bahar te jabi, kon bi najabi, rasta dikhai dibi. Rasta dikhabi, pabitra atma jaga. Praise God. Apuna khumai thake ekta time te, Isor logote confess kuribi. Tai sabi, muk khuli jabo tai etu para bhoi nokoribi de. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Bhoi nokoribi. Mon dukh kuri kena hodai din kandi thake. Kile? Excuse me. Aji apuni Isor laga ashirbad lobo. Buni, ahibi. Suku khulibi, ami ke sabi, hat uthabi. Kele hodai din rati mon dukh kuri kena kandi thake apuni? Kele mon dukh kuri kena kandi thake, ami ke sabi. In the name of Jesus. Hallelujah. Apuni ki laga burden bukhi kena ase? Apnar laga bimar, apnar laga shanti anand Isor ke dibi. Muk khuli jo, koise moi. Pratna kori dibi. Tai Satan atma pra tai ke dukh di. In the name of Jesus. Come on, ahibi. Ahibi apuni. Apuni laga talent to kile basket bon kore? Apuni laga talent to kile basket bon kore? Come on, help me. Sabi. Suku bon kore. Jisu apuni ke touch koribo. Accept koribo. Lord. Jisu apuni ke iman morom kore. Jisu laga morom sabi. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nabirabi dei. Itu hilile na. Hey, itu Satan pra apuni ke pichi pichi kuribo sabi. Tai aru ulti kuribo. Ulti kuribo, tai hili jabo. Aru kon pregnancy ase? Pregnant maiki ase na nai? Tai khan usor rakhibi dei. Hey, ulai jabo. Praise the Lord. Suku bon koribi. Close your eyes. Suku bon koribi. Suku bon koribi. Counselors, come. Tai khan laga opor te hath uthai kena pratna kori dibi. Kiman jon logote hath dedicate korise, ahibi. Tai khan laga opor te hath uthai kena pratna kori dibi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Touch. Touch koribi. Touch koribi. Ahibi. Touch koribi. Lord, hallelujah. The mighty name of Jesus. Lord, mighty name of Jesus. The Holy Father. The Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God.